Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Happy birthday to you. Happy birthday, everybody. Que lo cumpla feliz. Hoy con un Happy birthday a todos. Quiero les deseo felicidad. Jona manda un hashtag 61 llamando asina, llamando asina Steven Walraus pa bien di awe ku su cumpleaños. Epa! Bon bini, bon bini auditorio. Welkom un bes mas hunto ku nos grana Steven Walraus, nos nos invitado di awe. Promé ku nos kuminsá ku Steven, laga mi kòrda bo loke mi a kaba di anunsiá algu ratu pasá. Entrevista ku shonnan, nos tin ku sigui drei, nos tin ku sigui move, nos tin ku sigui inová pa mira kuantu kos nos por hasi pa bo den e periodo di kampaña tras di lomba. Anto pa nos hasi esakinan, hopi, hopi, hopi importante pa abo kooperá ku nos. Nos a lansa un bes mas un sistema kaminda ku bo por kooperá ku nos. E ta spesialmente personanan aki na Hulanda ainda. Nos ta tratando ke tu bai na yega na e kuenta di banko aya na Kòrsou, pero si bo ta na Hulanda bo por klik riba entrevistagu dòt kòm i nan bo ta mira un un tab ku yama Krese. Enkele bo por yena entrevistagu dòt kòm slash krese anto i nan bo ta haña e formula ku bo por pasa. E loke ku bo ke, loke ta na bo kurason pa nos. Nos ta den fin luna ke men di. Pasa e kos ruim awor aki, ya nos por dal e paso na mas lihe posibel pa nos sigui krese huntu ku abo. Riba nos Facebook tambe bo ta haña e link pone i un djis aki lo mi pone e link tambe den e komentarionan moda ku nos hendenan por haña esaki mira i nan koperá ku nos. Netty, konta ku bo, kò bai e dianan aki? Javier, bon nochi aki na Hulanda i tur esnan ku ta sigui nos di Hulanda i un bon tardi esnan na Kòrsou. A bai bon, awe ama bai teras, taran! Ayer tabata, ayer tabata barbecue Koningsdag, Quinton Stroop a harimi, charchami. No esun ku ta biba na Boneiru, pero esun ku ta na Kòrsou. Pero, m'a bis'é, awe ta terasdag, taran, ami por bai teras, abo na Kòrsou no por bai ni un kaminda. Keda paden. Hasta con aki ta bira discusión. Ai, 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 ai. Anto ja, anto un saludo pa señora. Señora, nos bemoei cu nos eigen zaken awe. Nos a bai terra, señora. Ke coi tanto? Ke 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 pasa ne cu señora? Explícame. Un señora a yama na nos planta nacional lo bisa e ta cansá di e hendenan ku ta biba na Hulanda, nan ta bemoei ku nan zakennan na Kòrsou, nan tin ku stòp pasobra nos ta influensiá, nos ta influencersnan ku ta influensiá e hendenan na Kòrsou, anto e kos ei no ta bon, nos tin ku bemoei ku nos eigen zaken na Hulanda. Dus awe nos a bemoei ku nos eigen zaken, nos a bai tera señora, un saludo pa señora. Awe ami su dia bai masha dushi mes. Awe e yonko mama chiquito den casa cumpli 13 aña. Brian li a cumpli aña awe ke men di nos a gosa un tiki kuné, pero a la vez tambe hasi hopi kos na casa kinanan. Modo ku bo sa otro mes bo ta li otro bes a mop sür, garashi, kiko konanki. Ke men di un dia produktivo. Anto m'a kòrda mesora mi amigu Steven Valgao tambe ku a kumpli aña awe. Ma awe pasa mai kuater sinku hende serka mi ku ku a kumpli aña. Um, ayera tambe por sierto señora Cita Suslaí ta kumpli aña riba dia di lei. Ke men di um, sin mas ta dianan ku nos ta selebrá ku nos hendenan. Anto awor aki nos ta ban kombersá, bo mira kaba, nos ta ban kombersá ku e parlamentario ku mas a pasa serka nos por sierto den e último e un aña i algu ku nos tin a existiendo aki i ku ki ora ku nos hasi apelashon na dje ku e ta tin espasio el a sòri di tei serka nos akinanan. Pues awor aki ku su su dianan di despedí ta yegando ta bon pa nos por kòmbersá kuné tambe pa wak bèk kon a bai último kuater añanan den Staten, wak kiko ta bai laga atras i ke ta kere ta kosnan importante pa próksimo parlamento kuminsá ehekutá. Nèt bo ta smile, ki bo tin di bisa ei? Pasobra mi ta mira Luz Maria bisa, señora a bindi e no ke pa hendenan na Hulanda bisa nada mas na Kòrsou. Eso sí. Señora, na mi yuda bo un kos, señora. Señora, e kos ku ta yuda via Voedselbank, e kos ku ta yuda via Now, ku ta konai no. Ami tambe ta yuda pa guia kinan na Hulanda, señora. Nos ta yuda pa guia. Si nos kinan awo. Anto awo señora, bo sa kiko e preta hasta esun ku ta kobra uitkering ta yuda pa guia. Si. Ora mi na bo djasi un primisia, laga parlamentario so de ya habri. Tin un kos ku ta bai kita for e mesa pasobra ta bai ora hinká den un otro sistema. Señora keda pendiente, bo ta bai mas sorpresa un beke for di Hulanda. Ki mende keda bo masha trankil señora, nos stay ku bo. Manera e partido di meneer Martinez, kem kem nos stay ku bo señora. Steven, bo ta kla? Mi ta mira bo kabesa abou, laga mi wak si Steven ta rond. Ok, Steven t'ei. Steven Walroud, kon ta ku bo? Pabien djawe. Danki, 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 danki. 52. Ama keda seis un. No, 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 no. Así mi bio is. Sí. Mi ta 50 plusser, pero mi ta abou den e 50. Man, sí. No, ma keda ta base de voto dan. Bese ma keda seis un. No, como te? Ah, ja, no, no, no. Ta seis un e voto nan ta ta. Mi llega shen. Ma bisao mi ta llega shen. Ma bisao mi ta llega shen. Ma bisao mi verdad. Ja, sí. Mi puntra net, net, new ende. Mi sa ku mi mama ta vota pa mi, mi sa ku mi amiga ta vota pa mi, anto djei mi no sa mas. Mi famia bira bas chikí, basta bai biba Hulanda. Si mi wak kon para kai na voto relativamente, ma mi no skor mal. Di Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa bo bèrdat, Steven, pasobra bos nan praktikamente no a kore kampaña mes. Um, ki bo ke Partido Par of, of Sí, partido, no, partido Par mes en general mi ta haña. Normalmente Par ku ta kore un kampaña grandi, Partido Par no kore kampaña mes. Um, no, Partido Par A ami mes tabata lider lider di campaña, nos a core un campaña hopi modesto, cu un budget hopi modesto tambe. Y pa prome bia eigenlijk cu nos a tene e e candidaat di sèn cu a wordo hinca den e un campaña, nos a tene mas abao, mi kier sa nos a kibra un record di asiento versus e kandidat di sèn den un kampaña. Dus se kasita ya kaba nos a kibra un rèkòrt, pero awoki nos a kibra un rèkòrt mes. Pero esei ta, ya, laga nos bisa tin dos komponente, paso mas dia despues di un di e kampaña aki, mas bo analisá, mas bo sa ongeveer ta kiko eigenlijk a pasa. I bo ta mira ku ta tin hopi splitmentu di vote, anto des di mes tambe bo tin splitmentu di e budgetnan ku ta disponibel. Hopi budget ku ku normalmente t'ei pa partido par a wòrdu hinká den otro vehíkulonan polítiko ku a wòrdu lantá, lansá, ku no ta nesesariamente solamente partido polítiko, pero tambe movementunan, fundashon ku tambe ta pone basta aviso i hasi bastante moveshon den arena polítiko pa asina influenshá e voto. Awor i mi a tende bo nèt i den bo introdukshon ku un señora ta klag ku tin hopi influencers, bo sa tambe ta un influencer den e arena Serio? polítiko di Kòrsou. I bon, asina tin mas hende, organisashon, media, new media. It's a new ball game. Dus awendia tin tin hopi manera kon influenshá e voto, pero nos nos a sintié sigur na Partido Par. I mi eigenlijk mi ta hañ'é, tur kos tin su kosnan bon, tur kos tin su kosnan malu. Mi ta haña ku den e delastu kampañanan Eigenlijk nos tabata gasta muchu sèn den kampaña, ta inkreibel. I awor aki nos nos e budget a bira normal, mi ta haña normal. Loke nos a hinka den den kampaña ta ta un budget normal. I asta e tin ku bira ménos ku esei. Paso e ta e tabata hopi haltu, muchu haltu, eksageradamente haltu. y bo ta mira cu un budget mas modesto toch bo por logra resultadonan concreto. Steven, primer cu mi haci mi pregunta, net primer cu mi haci pregunta, laga mi bisa bo kico so mi a sinti falta di dje despues di eleccion cu bo sna cay atras na asiento. Mi a sinti falta di un hende pa sali bisa bo druchi pa bo. Bo sa, bo sa, bo sa, Javier, e drechi ta bon bini. No, anto, anto mi ta referí aki na It's a fair game, it's a fair game, it's a fair game, it's an important game. Pero mane m'a bisa caba, mas dia pasa despues di eleccion, mas bo ta comprende, vooral door di e movicionnan despues di eleccion, bo ta comprende Mas mihó ta kiko a pasa, ken a laga nos bisa drumi ku ken, ken a samenspan ku ken, anto ku e resultado tabata un resultado unda bo ta mira ku en ieder geval partido par ni partido man nunka di nan bida no por a bai gana elekshon aki. I esei tabata predestiná eigenlijk. Pero bo ta, pero bo ta menshoná. Kos ku por ta un dos tres siman promé ku elekshon bo no tabata òf bo por a mira esei na pronóstikonan ku tin un trend ku bo no por bo no por bo no por verklare. Pero bijvoorbeeld ta tin un ami ta yam'é un balki bèrdè bim den e enquêtesnan ku mi ta bista unda e koi ta sali. I despues bo ta bin komprendé dikon e ta tei i dikon el a sali i dikon e pronóstikonan a sali tambe. I ku eigenlijk e e elekshon aki tabata beklonken kaba promé ku elekshon a wòrdu tene mes. Pasobra Pero Steven, ora ku bo bisa asina, no? Na mi djis hasi bo un pregunta. Ora ku bo bisa asina, e ta keda manera ku boso no ta reflehá òf para un ratu i reflehá riba e maneho ku bos Ablief? Juist nos a reflehá. I nos a Pero wa, pero wara mi, mi ke meni riba e maneho ku boso a hiba. Oh, el a kai afó? Ja, Ja, sorry. maar- Door, door ku mi ta hasi ai tin de bel. Mi no. Ah, sí, verdad. Ah, ja, ja, sí. Sí, e ta manera ku boso no ta bai para ketu un ratu i reflehá riba e 4 aña di maneho ku ta esei por ta pone ku e pueblo a kies otro, pero mas bien bo ta wak e parti di ku laga nos bisa un conspiracy. No, e no un conspiracy, ta un realidat. Ami no ke yam'é un conspiracy. No, no, si, no, sigur no ta reflehá, no ta reflehando ainda, pero análisis i sigui asina enkuesta, bo ta mira ku e resultado tabata un resultado ku promé ku elekshon ya tabata duidelijk ku vooral e gruponan sindikal a hasi nan moveshon i nan a pone eigenlijk ku e resultado a sali manera el a sali. Nan, nan moveshon a base di e maneho di último 4 aña, toch? Dat bedoel ik. Eksakto. Dus nan a hasi nan moveshon, mesun kos ku por ta den otro añanan tambe bo tin moveshon sindikal, pero e biaha el a bai hopi ketu, el a bai achter de schermen i el a pone ku un partido, bijvoorbeeld maar e Partido Nashonal, a score gewoon hopi bon, pasobra e ta e laga nos bisa e stemadvies a bai un kaminda. I asina bo ta mira ku uiteindelijk e resultado di e elekshon aki ta un resultado ku unda predominantemente e mensahe ta e sektor públiko no preferiblemente, laga mi bisa nechi, preferiblemente no ke entregá nada. So min mogelijk, anto nan a skohe e kabainan ku ta representá un lucha mas grandi posibel ku ta pone ku e sektor públiko i semi-públiko no tin ku entregá nada di nan arbeidsvoorwaarden. I e voto a reflehá esei, banda di ku e voto a reflehá naturalmente un rechaso pa coho, etc., etc., òf un rechaso, un mester tin un renegosiashon. Pero nos tambe den e parti di coho tin e R di reforma òf e H di hervorming, ok? E voto na Kòrsou tabata un kontra di hervorming. Wel pro ontwikkeling, pero kontra hervorming. I hervorming, unda hende ta interpretá e hervorming komo medida. I e voto a reflehá esei i si bo wak bon e partidonan ku a vosiferá mas fuerte ku nan ta bai renegoshá òf nan ta kontra e medidanan i vooral e medidanan den e ámbito di salario i arbeidsvoorwaardennan ta eseinan. Pero Steven, bosnan segun ami den kampaña bosnan tabata asina enfoká paso laga nos ta franko bosnan no a usa hopi sèn pa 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 kampaña pero realmente ami ta konsiderá ku par tabata tin un momentum stratégiko masha bon mes usá den e kampaña aki ku tabata tur e ruedanan di prensa ku bosnan tabata tin diariamente den último lunanan a base di covid ke men ta tin un momento di publisidat man bisa por nada kasi mes, aunke gobièrnu tin hopi gastu di prensa nan ei, pero kasi por nada. Bo no ta konsiderá ku por ta akinanan boso mandatarionan a faya di komuniká otro i splika otro na e komunidat? Paso nan mi duna bo un tip awor aki, no? Un kos ku a pasa, no? Dia señor Pisas a bira lider di MFK, no? Su djabièrnè esei tabata djasabra e tabata na Tribuna Popular serka Alison, su amigu di mes. Steven, el a bisa, el a usa dos komponente stratégiko. Unu, ambtenarij, el a bisa ambtenarnan ku nos ta bini pa yuda boso, pa saka boso for di e kos aki. Anto el a usa iglesia, el a usa versíkulo di Beibel. Mi por mustra bo bèk komo app a bis'é, bo ta stratégikamente bezig. E dos kosnan ei el a usa den e entrevista ei. Papia hopi kos, pero el a focus riba e dos gruponan ei. Al final e gruponan a vota pa nan tambe. Bo san ta manera kos ku tabata den un nubia, anto no tabata wak kiko hende ta hasi paso pueblo no ta keda nan tòg. No ta kere kos ei? Met andere woorden, bo ta dunando mi rason. unda bo ta bisa ku Pik Pisas a focus vooral riba e grupo di ambtenaar. Sí, kon por laga? E shift, e shift den e e elekshon aki tabata un shift voornamelijk, naturalmente bo tin e parti di coho, bo tin e parti di kontra di Hulanda, bo tin e parti di hendenan ku a sinti efektonan di e e krisis ku nos ta den, pero voornamelijk e shift tabata un shift unda e ambtenaar, semi-ambtenaar a vota pa esun ku ta dun'é e e mensahe mas fuerte, pasobra bo no por haña un garantia, pero en ieder geval esun ku probablemente ta bai bringa mas duru pa bo komo ambtenaar, semi-ambtenaar, pa bo grado di entrega di bo arbeidsvoorwaardennan pa pa den e periodo ku ta bin aki ta bira menos ku ta posibel i si por asta draai bek e 12.5%. I einan nos ta, einan mi ta mira ku e diferensha den e elekshon aki, banda di tur argumento ku bosan tin rason tambe riba dje, ku por ta par a sla de plank mes aki, sla de plank mes aya, bo ta mira in ieder geval ku oposishon a bai hopi dirigí riba bisa if it comes to the 12 and a half procent ami ta bo yafe. Anto e hendenan ei no ta bo yafe paso ya nan a pasa e medida den Staten kaba. Dus nos por ta hasta ta bai draai e bek. Dus et wak e ta pone ku elekshon a boltu di e forma ei i eigenlijk e ta un ya si bo wak e bon Riba tayo eri di e gobièrnu aki tin un verwachtings hopi haltu, un verwachting ku ta bisa basically ku nan ta nan ta pone einan pa nan sòru pa e hadi hervorming den e koho ei kasi bira nulo. I ami no sa kon nan ta bai hasié, pero esei si ta wòrdu ferwagt di nan. I no ferwagt zomaar, ferwagt ku hopi asiento. Dus pa mi, si mi analisá furthermore, further down the road, e elekshon aki, e elekshon aki no por a wòrdu ganá di dor di e partidonan ku ku a forma e gobièrnu dor di bai pa e koho ku ta ku ta ku ta hou in e H di hervorming plus e O di ontwikkeling. Loke si hendenan ke ta O di ontwikkeling pero e H di hervorming nan tin miedu di dje. Anto esunnan ku ya tuma desishonnan pa ku ba twaalf en half prosent, e kos ei gewoonweg no a kai na agrado di e ambtenarenkorps, semi-ambtenarenkorps, no di tur, pero un gran parti di e hendenan ei ku normalmente por ta ta vota man, vota par, vota in ieder geval den e huki a bai vota. Aan de andere kant pa partidonan ku a broadcast ku nan ta bai renegosha i nan ta bai bringa e medidanan. Dus ya, e ta bai bira un periodo hopi interesante nos dilanti kon nan ta bai kumpli ku e promesa i e verwachting ku nan a krea, manera bo mes di Javier, strategikamente nan a krea un verwachting, awor aki ya no tin ku bai kumpli ku e kos ei. Ja. Awor Steven, nos a para ketu na einanan, kaminda ku bo a menshoná e parti di la, laga nos yam'é na, laga nos kibr'é na algu eenvoudig, na e parti di ku a primintí algu, anto e pueblo a respondé riba esei. Pero no ta asina tambe ku kisas e kantidat di votonan por a bai atras debí na e Par tambe, no? E struktura, e forma ku par ta aktualmente. E no ta reflehá òf e no ta e par ku, laga nos bisa, boso achterban a kustumá kuné. I te awe, te ku ayera òf antayera asta tin bòbòshi, no? Ku boso ke pa Zita entregá su asiento, keseinan. Ke meni e no ta tambe ku no tin e. Dieskuater mas ki pa nan. E no ta tambe ku no ta e e e par outéntiko kaminda esnan ku a kustumá di vota par no ta mira esei bèk? Mi por mi por mi por amplia pregunta un tiki mas, Steven? Mi por amplia pregunta un tiki mas? Anto mi ke bai mas direkto. Bosnan den e par nobo tin algun hende ku a haña influensha pasobra nan tin asiento. Anto nan no ta realisá kiko realmente ta partido par. Anto nan ta kue solamente, ey, jij bent mijn maatje, loop maar mee. Ja. Bo ta komprendé mi? Mi ta komprendé bo. Het zijn moeilijke vragen, ingewikkelde vragen. E ta puntra hopi, hopi reflexion ku no ta solamente na ami. Sí. Pero hende Bo nos pone sobrado papia kuné, bo sa, sobrano no ke poi papia ku nos. No, no, no. Nos ta den e periodo di reflexion, sowieso. Okay. Despues di kada Nada eleccion, bia, nada por gana eleccion. Un partido ku ta serio, e ta hasi na reflexion. I mane ma konta un pida kaba, in ieder geval, mi inbreng den e reflexion ei, het hoeft niet per se zo te zijn, ta bisa ku whatever happens, door ku nos a tuma e desishonnan kaba di aseptá bijvoorbeeld ku 12,5% nos ta kuminsá hervorm kuné across the border, e kos ei so kaba a pone ku par nunka por a gana elekshon mas. I esei nos a schatten in por ta robes, por ta nos a schat in ku e pueblo lo ta hopi mas solidario, sigur mirando ku nos ta den un crisis, ku nos tin, nos tur tin ku entregá nos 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 granito. Por ta nos no a skucha e roep ku a sali for di ambtenarij ku basically a bisa nos no ke entregá paso ambtenarij semper a entregá kaba, t'esei tabata nan sound bite, esei nan nan lidernan sindikal a vosiberá. Por ta nos a sla e kos ei over muchu dirèkt. Awor ami no sa, tur kos ta reflekshon, no? Nos a sigui kana basta stif paso nos a kere ku tur hende ta komprondé ku nos ta den un krisis, un krisis nunka bisto den den nos historia i tin otro hende den sektor privá ku ya a pèrdè. Fe ora bo tene nou regeling bo a kuminsá entregá 20%, pa otronan ta 40, 50, otronan a pèrdè trabou i nos a kere ku e ondermaat di 12,5% mandatarionan mes entregando 25%, portanto it's not, it's not, it's, it's, it's sensible, het ta vervelu, pero no ta un breakpoint. El a, el a, el a mustra di ta un breakpoint. Dus asina nos ta refleha y nos ta mira cu ja. Dus boso, basicamente boso no ta mira cu boso mes internamente no tin niun falta. Natuurlijk, natuurlijk, natuurlijk. Nou, internamente bo tin cosnan tambe cu bo por haci miho. I bo por a karanan mas mihó, por ta mustra otro kara, laga otro kara tambe hasi e storytelling, no e mesun hendenan. Dus ya, ta diferente kos bo ta reflehá. E ta un proseso interno ku nos ta kanando, paso semper nos a kana eseinan, nos a yega i pèrdè mas elekshon i semper nos ta hasi e mesun reflekshonnan. Loke si nos tin ku wak p'e, ervoor waken, mi sa kiko, nos tin ku perkurá p'e na Papiamentu, ta pa nos no bai trèk aan un boetekleed ku no ta pertenesé na nos. Kijk, par uiteindelijk si ta un partido ku no tin e neiging di do mee ku standpuntennan, tumamentu di posishon ku ta bai den e direkshon di ta populista. Par nunka no a kore pa e e mensahe ku por ta ta zona fefelu, pero no tin otro moda di hasi. I i par ta pone gewoon riba mesa i ta tuma e desishonnan tambe. Dus nos no por bira un otro tipo di hende, nos no por bira un otro tipo di partido tampoco. Por ta nos tin cu custumbra cu awendia bo tin cu bisa e cosnan un tiki mas cu labios, bo tin cu bisa e cos aki menos duru, bo tin cu draai un tiki mas eromheen, bo tin cu bai a la Walroud bisa como ne tu tu veel te bot, anto e rei e cos ta cai mucho duru. Por ta e kos ei nos nos mester bira mas mihó den dje, nos tin ku komuniká mas. Tur e tipo di kosnan aki ta eigenlijk kaba e ta stretch up un un parista, paso un parista de facto ta un hende hopi nuchter. E ta aseptá ku si te koki te kos ku mi tin ku hasi pa mi bai dilanti, awel ban hasié, hasié lié, hasié awor, hasié kompleto, no den pida, pa ya e pida ku ta zuur ta trai lomba, anterior nos ta deal ku e parti pa nos bai ariba. Tin otro hende ku no por ke koi. Nan tin ku un kos ku tin ku pasa, nan tin ku chape na mochi, dando naben salami salami, pida pida, pa despues di mei aña ora mi a duna bo mil pida, anto e ora numa mi ta bai hasié. Steven. Par, un parista no ta asina, no ta asina. En, Ok, un, pari, un parista no ta asina, correcto, pero sin embargo, den locual cu bo acaba di diserta, tambe ta bini e parti, Steven, cu um, awor aki mester sigui, y tur esten cu um, boso ta warda pa bai den e otro banda di e mesa, awor den oposicion, tin tareanan si cu boso tin cu caba, y na caminda aki, bosnan partner di coalicion, a cambia di idea, ta con cu ta Steven, boso ma comprende prome, bo tabata exigi nan cu nan mester cumpli cu locual cu nan a palabra, pero despues bo, bo mes ta comprende nan actitud, ta con cu ta Steven? Bon ja, wak, um, e kos ta marka diferensia entre partido ku partido i mas bo move den e spectrum polítiko, bo ta mira ku e partido ku tin menos neiging di tin miedu di e, e, e huisio di e votadó ta partido PAR. Otronan ora ora nan e chance pa legumai tuma cierto decisionnan y laga otronan tuma nan, nan ta volte laga otro tuma. Pa nan no haña e culpa. Het gaat altijd om de schuldvraag. Y um, nos, uh, ja, lo bo haña lie un parista ku ta bisa bo tende ki, ma para pa e tipo di decisionnan aki, ma tuma nan tambe, um, e decisionnan ta kai, ta, ta worden tuma onderdeel A, B, C ku D, anto nan ta hoor bij mekaar. Fe ora mi toma A, mi ta bereid di tuma B ku C ku D tambe. Awo, bo lo bo haña un parista lie bisa bo tende ki, ja, awo ki m'a tuma decision A, pero door ku uh, resultado te awo ki di e wega ta otro ku m'a kere, mi no ke tuma B, C ku D mas. Ja, esei no ta par, esei Pero ta kiko esei ta hasi ku par? Paso awor e ta pone ku par, ta keda para su so. Mi ta kontentu ku uh, e kos ki uh, a pasa. Oh. Anto, nos ta yegando na final. Korda e kos ki a pasa den aña dos, de twee van de vier, den mei mei di nos uh, periodo di gobernashon. Ke I men di no bo ta sé, haña ku partido man ta laga boso na kaya i e palabrashonnan ku boso a hasi huntu na kaya. Bo por balte tambe. Of partido man ta haña ku partido par ta laga nan na kaya, mi no sa. Oh. Mi no sa. Awor, awor Steven. E, e ta gewoon diferensha entre partidonan kon nan ta reakshoná. Un, nos a bisa, tende aki, no, no pasobra nos ta den e wega di futbòl ku ta dura 90 minüt, nos ta den minüt 85, anto e skor ta 9-2, anto awor aki mi ta bisa, bo sa mi gunga mas. Mi, es último 5 minüt mi gunga mas. E komparashon ei ta hopi, hopi, hopi skerpi. Ja, Nueve wel, pa dos. ja, pas, mi gunga mas. Pero warda, warda, e, e, e wega tin ku kaba ofisial pa mi ofisialisá ku ta 9-2. Snap je? Um, um, pa, anto pa par ta 9-4, ja. Mi tin ku ofisialisá pa e, pa e score bira ofisial. O, bon, po, nos ta djesun riba, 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 riba veld, o cinco ta kore kana bai. Nan ke hunga mas. Awo, ami no sa kon mi tin ku yam'é, pero pa mi, te kos ei a pasa, i pero, pero, e pero ta bin. Loke mi ta mira ta e aktitut aki ku mi no ke hustifik'é kiko ta, solamente mi ta bisa bo no ke kabe wega. Mi ta mir'é den henter nos landschap polítiko ku de facto loke tin nos dilanti tin hopi desishon hopi fuerte ku tin ku wòrdu tumá, anto tur hende ta manera bira, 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 eksepto par pa bisa te desishonnan aki nos tin ku tuma pasobra nos no tin otro forma di hasi. Awor aki mi nos koleganan ku nos a traha kuné kuater aña largu awor aki nan por ta nan ta den e posishon di bisa no laga otronan tuma e desishon awor, laga nan bai chupa e pruimo. Pero mi sa ku tur e otro partidonan tampoko no tin gana di tuma e desishon aki. Awor kiko nos ta bai bisa e votadó? Pasobra e votadó al final, Natalie ku Javier, a duna un mensahe bon kla, respaldá, respaldá pa por lo ménos 13 asiento di Bai kita poko kos ku bo sa tuma desishon riba dje kaba, bai drai nan bek, anto no laga nada mas bin tampoko ku ta den e ámbito di e ha di hervorming ku nos tur sa ku ta medita. Steven, No, no ke. bo ta bolte. Ami no sa, ami no sa kon No. nan ta hasi, pero in No. ieder geval pueblo sa un kos, Partido par in ieder geval no ta un partido ku ta kore pa su responsabilidat. No, E no no, ta, no. e nunka no lo ta, paso nos no tin miedu di perde voto pa ku esaki. Naturalmente e no ta leuk si bo perde voto, paso bo no por kaba bo trabou i no bo no por sigui ku un sierto filosofia, pero nos ta keda si lomba recht pasobra si e desishon mester wòrdu tumá i e ta a lo largo i a la largo plaso e ta bon pa nos, nos lo tum'é i nos lo tum'é semper. Ok, Steven, mi ke bai nèt luego nos bai nan, mi ta mirando Mingel basta skerpi, nos ta bin un beki riba su preguntanan, um, riba rapport di uh, Algemene Rekenkamer i tambe Coho. Steven, het is leuke verhaal wat je nu vertelt, Sí. pero tin algun feiten den partido par ku tambe bosan tin ku analisá masha masha bon mes. Partido par pa ami, anto por trata polítika general tambe na Kòrsou, ta un dje partidonan ku mas a desfraudá nan lidernan i esunnan ku a steek nan nek uit pa e partido. Laga nos ta franco, den ultimo tempu di ke en paz descanse señor señor Miguel Curiel no tabata happy ku par. Señor De Jong Elhage a sali splika bon i kla ku e ta para p'e. Wak kon boso ta tratando awor aki pa di dos okashon ku señor Rosita Jesus Leito. Pasobra na 2012 anto kalke kos e por manda mi un app awor ki mi konfirm'é. Nos a para kombersá mi kuné riba parke Plaza Centro Piscadera. Ke mi misa ke a pasa e tempu ei tambe. Ke mi ni dos bia. Anto sin konta ku boso a pone un lider e tempu ai bou onder het mom van ban skohe un lider ku a baba e laga e partido despues, señor Hodge. Riba señor Rosito ku mes el a bin karga e kos. Awor ban sigui. Señora Leeflang ku tabata un kabai importante pa partido, el a konsiderá un skòp. Señor Bram, oa ke lo bo bisa mi si bo amigo. Tambe. Señor Sulbaran ke bai keiru bin bèk. Tambe. Kiamba meneer ku ta huntu ku meneer Hollander. Asina mi por sigui, meneer Dick, mi por sigui nombra masha hopi parista mes ku tabata steek nan nèk uit pa e partido, anto al final semper bai nan a sali ku un punto di Pero pia ami, ami ke pone asi, ami lo ke pone acerca Javier, kiko ta pone ku ta trata e hendenan aki di Asina, tal forma? Esei ta Paso awor análisis aki, ku paso, ta paso hasi. awor aki, awor aki tambe, señora Zita, laga nos kohe señora Zita komo ehèmpel. Kiko ta pone ku un tal miembro ku a bini hopi despues, haña kabei boto, haña posishon hopi bon, ta bai hunga un wega di bará ku karta, pone zita, kita zita, no mi ke kiko, no mi ke sei, dikon? Pasobra mi sa bon bon kiko ta pasando. Ja. Anto, anto, nami, nami bai mas leu ainda, nami bai mas leu ainda. E pregunta la bira largo. Sea, pero bo ta comprende den ki stracha e ta si, Steven. E pregunta ta hopi simpel. Dikon semper bai esun ku steek nan nek uit partido par, taña skopa danki. Ami ta premirando kaba ku di awor aki pa ki kuater aña Junior Leo Canal ta próksimo. Sí, paso e ta e ta un malchi tòg? Si bo ta si bo ta un parista in the core lo bo keda un parista in the core semper. Anto maske ku boso ta hasi asina ku mi, mi tin ku keda parista in the core. In the core you will stay a parista. Dikon? Pasobra un parista no ta un alien of so. Un parista ta un hende komun i koriente ku bo tin masha hopi mes den nos komunidat ku ta hende ku ta tuma desishon i ta argumentá di un sierto forma ku ami ta yam'é un forma lógiko. Loke mayoria di hende den un sierto situashon lo tuma komo desishon, pasobra esei ta e desishon di mas mihó si bo weeg alle plussen en minnen. Esei ta un desishon ku mayoria lo tuma, ami ta yama e mayoria ei un parista. Anto tur tur kos ku bo sa nombra komo ehèmpel ta pone si ta mustra ku den e kushina di tuma desishon, e kushina ei ta hopi hopi kayente. Pasobra den e kushina di Partido Par e desishonnan ku ta kai semper ta na interes general i na interes di pais. No. Wara, laga mi papia. No. So, awa bisa bo kosnan. Sí, sí, dal bai. Ik vertel jou, ik vertel Dal bai, dal bai. De PAR. Jij zegt mij wat jouw perceptie is van de PAR. Zit er Ami ta bisa un manera kos ta. Because I've been there pa 27 aña. Heb je? Of no, no, no 27, mi tin 22 aña. Dus mi sa kon un parista ta. I maske nan bai, of no no ta mas den e partido, den nan kurason nan ta keda e mesun parista. Por ta bo por duna e otro nòmber, un un hende di pais of un hende di por ta vision, pero al final. MFK? No, MFK no, MFK no. Bon, bo sa tin dos parista den MFK. Otro manera di pensa i manera di aktua i manera di tuma desishon. Nan afwegingskadersnan ta hopi otro. E e e e parista por e por varia un tiki pero e ta semper den e den e zuidelijke richting. E ta basta konsistent tambe. Anto bo ta bo ta nombra yen hende ku a no ta aktivo mas den partido, pero den nan kurason nan ta keda den e mesun richting. I bo no ta nombra, en dat zeg jij er niet bij, anto mi ke pa bo rekonosé e hendenan si, ku ta e kantidat hopi mas grandi di hende ku a keda fiel na par, maske Omaira, David, Dennis Jackson, mi sa kua mas. Alcalá. Den hende ku a bai tin hopi mas, hopi mas ku a keda i a keda fiel 27 aña largu na Partido Par. I fe ora Partido Par bai un elekshon, kijk maar terug, den tur elekshon, Partido Par ta sali marka 4 asiento. Sí, eso ta berdad. E ta sali marka 4 asiento. Esei ke men ke partido aki ta hopi konsistente. Hopi bia de de último aña na ya dos a bai sí. Di un legacy di señor Miguel Pourier ku ta bisa nos no tei pa ni pa plaka, ni pa posishon, ni pa poder. Mi ta tribi di bisa ku esunnan ku a bai mal kontentu for di par pero den nan kurason nan a keda parista, di un forma of otro nan a exceed the level ku bo por verwacht di un parista den un di e tresnan, plaka, poder of posishon, of nan no por a tuma desishon. Esei tambe tin. Pasobra hopi bia e desishonnan ku bo tin ku tuma no ta desishonnan fásil. No ta desishonnan ku efo hendenan ta hari ku bo, bisa bo ta great, leuk, tof. Hendenan ta zundra bo, wak bo ku kara mal wowo, trose bo wowo, ke mal kos pa bo. Na mi, mi ta yanda kinanan ku, mi ta yanda kinanan ku en berdad cuatro asiento, pero um, se, e último 10 añanan aki nunca bosan a termina e periodo di gobernacion ku tur cuatro. No, awor ki nos ta bai kabe ku tur, ku tur asiento i por ta tin un par ku ta no ta kontento, no ta mal kontento, pero niun no por bisa bo ku e legacy di partido par y loke ta para p'e den nan curason a cambia. E no a cambia. El a keda mesun cos. Awo, bo ta menciona placa, poder, posicion. Esey segun bo no ta e, laga nos bisa, e drijfsfeer di e hendenan di par. Pero sin embargo par ta bes ta nombra yen hende, henter un bomboshi. Ta placa, poder y posicion e ta, toch? No, no, e kos ei m'a sali refuté djaluna ku pasá ei hopi fuerte despues di un siman i mei. Mi tin ku tende señor Van Eijndhoorn ku mi ke dun'é tur espasio pa e selebrá natural su viktoria abrumador ku el a kue ku nuebe asiento den e elekshon aki. E ke selebr'é, he wants to brag about it, anto e ta bai un tiki muchu leu, pero ya, nos ta lag'é. He has to celebrate, happy, pero e ta bisa e e e ta bisando kosnan ku no ta kuadra, anto e ta lantando un impreshon komo si fuera Partido Par In ieder geval, presidente papia di partido man, ta papia di, di, di gobierno, partido par, e ta referí na Ruggenaath, ku ta bezig ta nombra hende pa loko. E, e, e impreshon e bo ta haña ora mi ora mi un siman largo mi tende van Heydoorn, ta kere bo ta kere ku ta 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 nombramento tras di otro tin. Wel, laat mi kuminsá bisa ku e kos ei no ta un kos di hasi di un parista. E lo no hasi e kos ei. Paso No, ki ta pasando e na sa, kuerpo e sa polisial e kiko ora e ei? Ki kiko ta pasando na konsekuensianan ta kuerpo? ora bo nombra hende pa loko her en der. E no ta hasié. Dus bo ta kuminsá kere van, no, e koe no por ta bèrdat. Pero laat mi puntra. Ma e puntra tur hende, ma e puntra tur minister kiko tin. Al final ta arroz ku koko. Ta gewoon nombramentunan ku ta manera den e draaimolen di gobernashon ku no ta tene kuenta ken ta na mando e momento ei, pero tin hende ku ta baha vanwege nan aftreedroosternan, tin voornamelijk e raden van commissarissen Anto e proceso ora un hende bo ta mira ku un hende tin ku bai ba komo komisario, bo sa esei dos tres luna di alantá, anto si e hende ta herbenoembaar òf un nobo tin ku bin, bo ta kuminsá ku e proseso ei lunasnan patras. Dus awor aki tin hende ku ta kin ku drenta e overheids NV's nan komo komo komisario. Korekto. Ku ta un proseso ku ta kana pa lunas. Dus e ta gewoon Einde van een proces cu ta cay gewoon bou di e periodo di gobernacion aki y e ta loop zuiver un lopende zaak. E no ta un nieuwe zaak, het is een lopende zaak. Pero lo Es boso lo no mas, por a es laguele mas, pa mi e ke hasta gobierno bisa, nobo? Natalie, mi ke hasta bisa cu e sugesti di señor Van Heydoorn ta wijs op het neigen naar onbehoorlijk bestuur. Oh. So de facto loke e ke ta no nombra niun hende mas. Mi no, ami no ta mir'é, Van Heydoorn no ta mir'é como lopende zaak. Esei ke men ku de facto ora e sinta e ke e ke kuminsá ku e proseso di nobo, nombra hendenan ku e ke den e komisariadonan ku ta bai tuma sigur dos pa tres luna. Dus met andere woorden e ke pa e posishonnan di Raad van Commissarissen keda niet opgevuld pa un par di luna. Dat is onbehoorlijk. Het is gewoon onbehoorlijk bestuur. Señor Van Heydoorn y gobernacion di Pik Pisas, cu mi ke duna tur espacio, mester deal Steven, wat e conseguí? situacion, djis pa mi caba, en dan tin cu deal cu e mesun situacion cu gabinete Rhuggenaath tambe tin cu deal, mester a deal cune, cu ora bo sinta, bo ta yabo cu den Kompanianan di gobièrnu, fundashonnan di gobièrnu tin bestuurders ku abo no a nombra, pero bo tin ku deal ku nan. Gabinete Rhuggenaath tambe a deal ku ku un kantidat di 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 hendenan nombrá den e kompanianan aki dor di Pueblo Soberano, Partido Nacional, dor di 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 independiente señor koe me ex Pariste plus Partido Pais. Nos mester a deal kuné sigur dos aña di nos periodo nos ta tin hende ku nos no a nombra den e komisariadonan. E mesun kos ta bai konta pa señor Van Heydoorn i e mesun kos ta bai konta pa e gobernashon ku ta bai sinta na 2025, aki kuater aña. E lo hañ'é ku hendenan nombrá pa MFK i Partido Nacional. I that's the way it goes, that's the Steven, way it goes. It's not Steven, na mi gradisí, na mi gradisí inmensamente Eugène Rhuggenaath ku a destruí mi benoeming ku awe mi ta felis for di den e bombòshinan ku bosan okashoná polítikamente na Kòrsou. Hesus mi ta kontentu ku e kos i no tin nada, nada, nada mas mion ku el a hasi den e último kuater añanan aki. Di kurason mi ta bolbe gradisié e kos pasobra mi no ke ta den e konai. Mi no ke ta den e bombòshinan ei. Wak si, wak nos a traha aki. Bo comprende? Awor, ban un ratu, pasobra nos, nos a keda pegá na Partido Par, anto eigenlijk pueblo ya a bisa kaba ku Partido Par no ta dje, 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 dje importante i awor aki tin kosnan mas importante. Um, kuater aña den Parlamento, Steven, ki bo ta konsiderá e kos di mas difísil ku tabata tin den Parlamento den último kuater añanan aki? Um, pa mi personalmente tabata mira ku nos ta. Nos ta ignorando, nos ta hinkando nos kabes den tera, ignorando nos realidat i e e e bigger picture di kiko unda nos posibilidatnan ta komo pais i si nos ke bai den sierto direkshon di progreso, kresementu ekonómiko, un aparato públiko ku ta funshoná mihó, mihó finansas públiko, etcetera, etcetera. Tur loke nos tin ku hasi pa nos yega einan, de facto mi ta mira ku tin un minoria ku ta ke esei i ta komprondé asta kiko nos tin ku hasi pa nos yega na unda eigenlijk nos tur ke pa Kòrsou ta. Op een of andere manier mi ta mira ku den parlamento no tin sufisiente konosementu di hende ku ta komprondé i overzie de spectrum. E ta un kritika hopi amplio, pero de facto t'esei ama mira kuater aña largu ku nos ta pensa hopi riba korte termijn, nos enfoke ta hopi riba dal otro, pero. Desishonnan tin ku wòrdu tumá pa nos mes bon komo pais, bo ta mira ku tin un kore-kore pa e desishonnan ei i asta no solamente tin kore-kore pero bo tin e neiging ku parlamentarionan en bes di papia over di kosnan ku nos tin ku unda nos tin ku grijp in paso kosnan no ta bayendo bon, nan no ke grijp in pero nan ke pasa kosnan ku ta zona doshi pa e pueblo, pa e e votadó no rabia ku mi komo polítiko. Eigenlijk nos ke konstant duna tur hende mangel ku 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 kos dushi pa e votadó no rabia ku mi, pasobra si e rabia ku mi, mi ta bai pèrdè voto. Tin un kore kore den nos parlamento pa pèrdè voto, tin un miedu grandísimo pa ku esaki i mas grandi e miedu ta, mas populista nos ta bira den e sala ei, mas nos ta bin ku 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 kosnan ku ta zona bon, zona dushi, moshonnan ku ku too good to be true, djis pa nos hunga the nice guy. Awor ami ta preferá di ta the not nice guy but well the realistic guy. Anto esei ta ami. Pero m'a mira esei muchu tiki den parlamento i ta un kos ku ta un problema króniko i ta un base di e lucha ku ta bai tin awor aki den e periodo ku ta bai bin entre polítikonan ku ta bai forma e gobièrnu ku mas otro partido tambe den den e spectrum politico ku nos tin ku e politico hulandes. Paso e politico hulandes tin un cierto imagen di nos i e tin un cierto verwachting di nos si nos realmente ke restructura nos pais i bira mas resiliente. Si ta esei nos ke, nos tin un agenda pa werk af. Anto e agenda Por ta ta bon ku nos a kambia di di gobièrnu pa nan bai ehekutá e kos ei. Anto si nos no ke ehekut'é, anto si nan no ke ehekut'é, probablemente nos tin ku bai aseptá e ora ei ku nos pais su nivel di bida tin ku bai baha. Nos por nos por konsiderá loke bo ta bisando ke nan nan lack of knowledge den parlamento, anto p'esei Ta locual cu bo ta splica hoy di e forma di funciona. No, it's not, it's not only lack of knowledge. Pasobra mi a mira hende cu suficiente knowledge, cu, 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 cu mas cu suficiente knowledge y sigur levenservaring, politiek inzicht, pero tambe inzicht den procesonan y con bo pais ta hinca den otro, cu nan ta prefera di no papia realistico i tòg ta preferá di hiba un mensahe ku no ta realístiko. Esei, esei ta inkluso, inkluso e spil, inkluso e spil bo dilanti Steven ke men di, inkluso bo ta bisa oke mi frakshon tambe esaki ta esaki a konta p'e? Af en toe, af en toe, af en toe we hebben daar allemaal last van, hè. Wak, nos tur ta yu Kòrsou, nos tur ta biba kinan. Mi tambe ta gana di supermarket, mi tambe ta bai fiesta, mi tambe, no, bon ya, mi bai fiesta mas tempu, pero mi tambe ta gewoon parti di e sosiedat aki. Pero ami ta un, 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 un tipo di hende ku e kosnan ku ta fervelo, e kosnan ku ta marga, mi ta, mi ta, mi ta kita nan fei man mesora, mi no ta warda, mi no ta stel uit. I e kos ei mi ta mira den politika na Kòrsou. I e, e, e ta preokupá mi pasobra nos ta bai dilanti ora i muchu tiki tiki, hopi poko hopi lento. Eigenlijk nos ta para hopi ketu. Dor ku nos no ke, anto e politiko eigenlijk a bira un bosero di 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 e kos ei ku nos ku ku nos ta evitá pa nos bira mal mirá. Anto nos ta mal mirá hopi lié. Hopi lié bo ta haña stèmpel ku bo no ta sirbi, ta medida bo ke bin tuma riba hende, ta empobresé bo ke empobresé e pueblo, abo si tin e bon. E tipo di kos bo ta haña hopi lié den bo direkshon, anto de fakto eigenlijk loke bo ke hasi ta juist bon pa e pueblo. Dus e e e bendedó of e e papiadó di di un sierto bèrdat gewoonweg no ta haña stul pa sinta lié. I e ta un preokupashon paso si den bo bida personal bo ta hasi esei, e konsekuenshanan ta bo pa bo abo personal. Pero si si bo tradusí e kos aki den un tarima polítiko grandi, loke ta pasando, e ta bai bira un problema pa e pais. I nos pais awor aki, ami no sa, p'esei por ta ta bon ku nos a kambia di liderazgo, ku bo ta baña bo ku por ta awor aki e públiko grandi ta mira ku señor Pisas ta bai dal den e mesun problemanan. Anto e kos di mas ferfelu ta ku no ta nos tin ku bai tuma e desishonnan, pasobra nos ta kla pa tuma nan. Ta e tin ku bai tuma e desishonnan i e kos nei ta ferfelu. Pero un kos si, si mi ta den politika ainda, pasobra mi no sa, lo mi bai soporte mas mihó ku ta posibel. Dikon? Pasobra mi sa ku ku e desishonnan ku por ta Rhuggenaath mester a tuma, pero awoki ta Pisas tin ku bai tuma nan, e tin mester di hopi support paso e e desishonnan ta bon pa nos tur. Pero por ta pueblo no ke pa Eugène Rhuggenaath tuma nan mas, nan ke pa Pisas tuma nan. Oké, bon. Pero tin sierto desishon, manera si tin 20 desishon ku ta tin ku wòrdu tumá den futuro, 18 di nan, no, oké, no mi overdrijf. 15 di nan ta gegoten in beton, bo no por hasi otro, paso tesei ta manera. Para, ba bai, ba bai, ba bai un stap mucho leu, ba bai un stap mucho leu. Laga nos bin bek un rato riba parlamento, evaluando esaki. Bo ta considerando, aki mi ta bundel, mi bisa bo seis pregunta den mi WhatsApp den uno. Bo ta, bo por considera cu nos a, of bosnan a laga mucho esunnan ku título i tambe mas eksperensia den Staten bira minister, anto laga esunnan ku ménos eksperensia i sin voto bira parlamentario i te asta nan tabata dependé, parlamento tabata dependé na moveshon dje gobièrnu pa nan por a funshoná. E parlamento no a funshoná lòs riba su kulpa. Anto bo ta mir'é tambe, bo por kohe bèk tambe riba e aanwijzing ku ku gabinete Rhuggenaath mester laña for di Hulanda. Parlamento tabata sa na e momento ei kasi mes ki tabata hunga ta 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 gobierno tabata disidí ki ta hunga anto parlamento ta bini despues. Bo por konsiderá por ta e fout ei ta un fayo ku politikamente tantu bosnan pero otro gobernashonnan tambe ta hasiendo segun mi te hasta esun ku ta bai sinta wor aki tambe ta bai hasi mesun fout aki. No, mi no, mi no ta kere ku bo papia di un fout of no. E ta eskoho. Of eskoho, si. E ta un eskoho. For di dies, dies, dies bin ariba, laga nos tuma komo grens pais Kòrsou, dies, dies, dies. Den e promé shete añanan baña bo ku e e vote gettersnan, e lidernan polítiko, e cracksnan a bai sinta den parlamento. I nan a laga otronan bai sinta den e stul di gobernashon i for di parlamento nan tabata sa kiko tin riba agenda di ministerraad i for di parlamento nan tabata dirigí the show. Paso si nos ta eens ku otro ku esunnan ku ta dirigí the show òf ta dun'é su koló òf su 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 moda di move ta esunnan ku ta den e top dri, vier di kada partido òf esunnan ku ta kue mas tantu voto, ok. Depende unda nan ta bai sinta ta bai pone kiko unda e foi unda e accent ta bin. Den e prome shete añanan di pais Kòrsou bo a mira ku e cracknan, esunnan ku ta duna e movishon ku e koló politiko a bai sinta den parlamento, ta nan tabata disidí, e e e e e nadruk tabata einan. Na 2017 a bin un kambio den esaki, unda bo ta mira ku e kopstukkenan di di partidonan a bai sinta den gobièrnu. I bo haña bo ku hendenan ménos konosí, hende ku tiki voto manera mi mes, ku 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 Millerson ku tiki voto, ku Ana Maria Pauletta ku men tiki voto, ku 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 hende ku tiki voto ta bai sinta den parlamento. Dus Pa mi e wega politico ta keda mesun cos, de ene keer is de nadruk in het parlement, de andere keer e nadruk ta den ministerraad. Si bo puntra mi cua di e dosnan bo ta prefera, ami ta kere mi ta prefera e sistema unda e cracksnan ta bay sinta den ministerraad. Paso si no bo ta baña bo cu e sistema unda prome cu 2017 Pa chincha un kos, ta bisa minister, nos ta pasa moshon di deskonfiansa, nos ta pasao bai. Algu ku Pueblo Soberano a pasa tur masha hopi mes. Diferente minister a gewoon, si nan no kumpli ku loke e parlamentarionan ke, loke e cracksnan ke, si e desishonnan ku nan ta tuma den ministerraad nan no a overleg òf nan a tuma desishon ku nan no ta haña bon, nan ta gewoon Saca bo foi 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 forti mane nada. Dus e cos ey naturalmente ora e ta omgekeerd, dus ora e cracks nan ta sinta den ministerraad, esunnan cu tin menos voto, menos e grandinan den un partido, naturalmente bo ta bo no ta haña bo cu un situacion cu un parlamentario ta bai haci algo unda Eugène Rhuggenaath ta bai cay of un Kanana ta bai cay. Bo no ta hacié. Of bo, si, si bo ta neig den e cos, si bo ta bai overleg, bo ta bai samenwerkende partijen, bo ta bai wak con bo ta solucioné achter de schermen, etcetera, etcetera, etcetera. Dus, si bo puntra mi cua sistema ta traha mihó, ami ta kere cu esunnan, e cracksnan, bai den ministerraad, pero Bo mester tin sí un samenspel hopi mas estrecho ku esunnan ku ta sintá den parlamento, asta esunnan sintá den parlamento mester ta mas independiente ku ta posibel. Awor, e, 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 wak, e diskushon ei ta keda un diskushon ku awor aki ta aktual na Hulanda tambe. E ta aktual na Kòrsou ku e basisvraag, wat is het beste systeem eigenlijk? Waar moet de nadruk liggen? En hoe onafhankelijk moet het parlement zijn? Siendo ku nos Sí, tur pero e, es, nos ta e, den un mesun partido. E desishon, e, e, e diskushon aki awor aki ta bezig na Hulanda, unda Tjeenk Willink tin ku bai Hinka algu den otro met een nieuwe bestuurscultuur, met een nieuwe bestuurssystemen. Sí, pero Eigenlijk e bo ta mira ke mesun situashon di discusion ta Hulanda tumando. ta diferente sí for Por di esun di Kòrsou. Ban ta sinsero. Sí, Wezenlijk sí, niet. sí, sí, Sterker sí. nog, sterker nog, Sí, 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 sí. ami ta mira ku Kòrsou por siña Hulanda lessons di kon un wisselwerking entre parlamento of de wetgevende No, no, macht no, en no, de, no, no, de, no, no, eh, Steven, ja, aki na Hulanda ta wij lopen, controla e wij lopen gobierno wat dat betreft y gewoon no voor. al revés. No, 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 no. Ah, na Steven, awor Kòrsou, Steven, no. na mi na den feiten, na mi na den feiten, no laat asina aki. Mi ta bai bek Kòrsou ku bo. 2010, en berdad ta Soberano ta esun ku a hasi eskoho fi 2010 te 2016 ku ta kambia minister kontinuamente. Sí. Pero nan forsa a sinta den Staten, nan gobierno a kana aparte di e loke a pasa na 2012, pero nan gobierno a kana te 2016 relativamente ku menos bisa problema ku e ultimo kuater añanan aki, problema interno ku ultimo kuater aña den Staten. Na 2000, anto loke si ta realisá ta realisabel ta ku Na resultado di voto e no tabata faborabel pa Soberano na e momento ei. Bo comprende? Na 2016 ora ei. Pero di otro banda, ora bo stan aden na 2015 ku un minister, resultado di voto tabata faborabel pa bo stan. Pero bo stan forsa tabata den forte na e momento ei. Pasobra laga nos ta franco, den Staten, señor Jesus Leito ku meneer Konket no tabata tin niun tiki forsa den den e gobierno ei. Awor nos ta bolto bini ora bosan a manda bosan top completo bai forti, na mi famia mi ele forti un rato, laga e grupo cu menos voto den Staten, e cos a bolto dal bo no. E cos a bolto, esey ta un feit, esey ta fact mi ta bisando awor aki di dje den e ultimo dies aña aki. Awor mi ta masha interesa pa sa ora cu MFK y Nacional sinta awor aki, cu si nan tambe a scoge di manda nan forsa forti i laga e grupo ku ménos voto bai Staten, si nan tambe ta bai e mesun resultado. Ora aki kuater aña nos por papia mas konkreto ainda. Ja, en nogmaals, e ta keda un, un eskoho. E, e diskushon ei ta ongoing. I e lo keda ongoing tambe, buskando e balansa di mas mihó. Por ta um, bo no tin ku pone tur bo cracknan den ministerraad, pero un of dos. Anto, mm -hmm. eso, paso esei nunca nos un purba. Ma mira, sí, promé ku 2017 bo ta tin un, un cierto manera, después 2017 nos pasa tu otra manera unda tur cracks bai um, um, forti, por ta awor ki nos por wak un hibride systeem mas. Un tiki mas hibride unda un par di cracks ta bai de ministerraad, otro cracks ta keda den parlamento. Um, uh, anterior por ta e, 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 e balansa ta mas mihó. Ami ta kere hasta ku e balansa lo yega, anto e sugerencia ta riba mesa awor aki na Hulanda, um, en dat is openbaar maken van de, van de agenda of van, van de ministerraad. Hopelijk. E kos ei lo yuda aanmerkelijk. Sí. Um, um, ami ta kere, ma tene kisa mek William tambe, a hinch den e direccion ei, ta algo ku sigur ami como parlamentario a sinti falta di dje. Maske naturalmente ami no como parlamentario, ami no ke sa, ami no, no ta, no, no, e lo ta lógico tampoco si mi sa e, e agendanan, puntennan vooraf, te ku mi sa e decisionnan mesora. Maar als ik het binnen twee, drie weken daarna wel weet, Sí. zou het handig zijn. I lo Pero aparte di esei, aparte di esei, Steven, mester bira openbaar tambe reunionnan di Staten ku ta wòrdu tene sekreto. Tambe mester hasi nan openbaar pa kaba. Señora Convent, mooi en aardig tin temanan ku por tabatin ku papia ku un diskreto mas tantu posibel, pero e e e e nan mi bisa asina aki, mas habrí bo goberná pa ku un pueblo, segun ami, mas mihó e pueblo lo sostené bo despues Ja, tambe. ja, er zijn natuurlijk wel grenzen. Mi, mi, mi por bai hopi leu ku bo, pero lo mi bisa bijvoorbeeld di un vast commissionnan fiho ku e besluiten bijvoorbeeld. Sí, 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 esei mi ke men ku bo. No, no entra den reunion. Ta bira openbaar, No, pero e, no. e discusion, e debat, e E emocion. notulo bo ta ward'é pa bo. Tur kos bo por hasi openbaar, sí, No. pasobra den un, den, juist den un reunion di commission bo mester tin e vrijheid, bo mester tin libertad pa mi pa mi debatí fuerte ku ku mi kolega, los di koló polítiko ke sea, pasobra esei ta pasa den den komishon, mi ta bisa tende pik e kos ku bo a bisa e wòrdu e dit dat zus zo, bon por pasa koi na radio, en ta bai. No, mi sa si. Pero e desishonnan si por wòrdu pone. Bo mester pone. E e desishonnan tambe ta sekreto, dit dat, ya. Ban ban pa fase final, Steven. Henter nos sistema mester keda mester keda monitore, evalu'é p'e p'e bira mas mihó. I mi ta kontento ku na Hulanda tambe e diskushon ei a start, pasobra Natalie no ta eens ku mi, pero mi ta kere ku nos ta loop ver vooruit ku sierto tendensianan, ami ta yama nan tendensianan populista, tambe a kuminsá drenta na Hulanda. Ta p'esei bo tin e roep om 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 openbaarheid. Nos a pasa e fase na e kaba. Eigenlijk nos ta hasta bayendo bek unda nan ta bayendo awor aki. Pero e ta pone si ku bo ke kambionan den e sistema. Un di e kosnan ku bijvoorbeeld mi ta spera ku pronto lo bai realisá esei ta ku lo tin debate den parlamento, interuptie, gewoon interuptie. Mi por interrumpí un speaker. Um, um, Ami sinto kere ta bai tuma lugar. Bo sa dikon? Paso 4 aña pasá tambe boso a spera ku boso lo introdusí. Al final en tuma lugar. Dus mi ta, yu no tinha kurashi di hasié. Exacto, pero no, tiene que, si nos ke cambio, nos mester bai hasi un par di cambio, si, si no, si no, nos ta bira provincia promé ku nos sa, brother. Serio, tur hende a keda ketu, hendenan ta bai fara di politico. No, ami a bin mas dilanti pa mi. Hendenan ta bai fada di politico y op een gegeven moment ma mira caba kico un pueblo fada por haci. Wak ke pasa aki. Laga nan fada un tiki mas. Anto e e e e e schot ta bai di kant op. Pero ya, mi ta tene te aki. E ta un bon punto pa sera, si, Javier. Sí. Javier, Javier, lo cual ku bo bisa, a hasta pone ku Javier su computer a pega pa bo sa, pa bo imaginá bo e envergadura di loke bo acaba di bisa. Den, den e eleccion aki a participa un grupo ku ta boga pa entrega nos autonomia numa. Ok? Por ta nan no a gana eleccion, por ta nan no a coge asiento, pero basta sen di campaña a bay den e coy. Anto nan a planta algo. Anto e algo ey lo no ta bay. E uitspraaknan di Faneyte ta keda in je achterhoofd. Anto si nos no um, drecha nos estilo di hiba politica y nos estilo cu nos ta eerlijk cu nos comunidad, e ta bay pone cu uh, prome cu nos sa e pueblo ki mes ta dicidi bay entrega su autonomia numa paso el a fala di su mes hendenan. Dus e ta un mensahe na nos tur, na ami, na Netty, na Javier, na Pik Pisas, na Eugène Rhuggenaath, na tur politico activo y sigur esunnan cu ta bay bini awor aki den nos parlamento y den Forti, nos tin cierto huiswerk pa haci. Cierto promesanan cu nos a haci den eleccion no ta realistico, pero e ta duna si cu pueblo tin su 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 sentimiento pa cierto cosnan cu e ta haña dificil pa traga. Zekermente cu nos tin cu yuda e pueblo unda cierto cosnan nos mester haci, cierto cosnan nos por suaviza, cierto cosnan nos por negocia, nos por renegocia, pero si ta Zuid nos tin cu cana, ta Zuid e ta keda si. Nos por plak un pleister aki aya, anto ami ta hasta dispuesto pa yuda señor Pisas den maser cierto cosnan y pa negocia fuerte cu e cu e londesnan. Bon, mas ki bie, mas ki bia primer di april. Trabao e bon conjuntamente oposicion, coalicion, tur partido di Corsou si conjuntamente nos no haci cos aki bon, e pueblo aki ta bay cue un fada. Um, y e fada lo ta grandi. Y um, wak, mesun cos cu bosnan a dicidi un dia cu e avion bay biba na Hulanda, pa mi no bisa bay biba na Hulanda numa, so e ta zona vervelu, pero por ta bo por bisa asina ei. Op een gegeven moment, hendenan lo bisa, bo sa entrega ni mi autonomia numa. Paso mi mes hendenan ta sali afó. Anto mi pais ta bai atras so. Anto mi no ta mira progreso, mi no ta mira crecimiento economico, mi no ta mira perspectiva, uh, mi no ta mira un paz, mi ta mira bringamento, anto mi no ta confia mi politiconan mas. Um, si e cosa bolto, no, di bai un, un extreme, paso den un extreme no sta. Nueve asiento pa MFK un extreme. Um, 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 si extreme ei no resulta, e ta bai bira un otro extreme. Anto e Steven. otro extreme, nan a planta e simia caba. Ban den e fase final aki nan, anto por cierto, prome cu e ta load, nan mi gradeci bo cu bo a confirma mi post di dia 3 di, of prome di april, Bo a bisa bo ta dispuesto na yuda, ma bisa ku bo a pidi pisas trabou dia promé april, bo ta kòrda? Mi ta kontentu ku Ey, pero e e e kos aki a hala hopi atenshon um di señor Drayer, asuntu di 260 mion ku Algemene Rekenkamer a presentá resientemente. Kiko awo bo bisa di esaki? Ki ta bo pensamentu riba esaki? Wak, Algemene Rekenkamer no ta promé rapòrt ku nan ta saka ku nan ta bisa ku nos finansas públiko no ta no ta na nivel. Esaki ta gewoon un rapòrt mas. E nivel a drecha konsiderablemente e último kuater aña, si helaas e rapòrt ei no ta bisa, e rapòrt solamente ta enfoká wat is nog steeds niet goed. Anto tin sierto kosnan ku realmente nos tin ku bai drecha. Nos no por keda sin drai ku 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 jaarcijfers, ku jaarresultaten, ku kwartaalrapportages. Si sino nos ta gewoon goberná in het wilde weg. Awo pa nos yega riba e nivel ei, pasobra e kos aki ta un nivel e ta, un nivel di gobernashon, nos tin ku sera nos kabes. Anto nos tur ta sufisientemente inteligente, mi ta kere, pa nos yega na e nivel ei. Ta nos tin ku sta bringa ku otro. Pero e ta e ta bisa otro kos, Steven. E ta bisa de regering Rhuggenaath heeft in 2019 216 miljoen gulden aan subsidie verstrekt zonder de vereiste ministeriële beschikking of vastgestelde overeenkomsten. Ja. Mi ta bisa ke nan ku gobierno eigenlijk a faya drasticamente den den e kos aki. Ja, maar dat is niet van gisteren gebeurd. Dat is vanaf 2010 al zo. Anto, anto si ta tin 10 verbeterpunten den nos finanzas público, te ku 2017, dos di nan a wordu aangepakt. A keda ocho. Den e último 4 aña, 4, 5 mas a wòrdu aangepakt. Esei ta 2 plus 5 ta 7, falta 3. Un di e tresnan ei ta ku nos no tin terugkoppeling ku e sierto fundashonnan i ku nos ta dunando supsidio pasobra nan jaarcijfersnan no ta on par, nan ta ban di 2004, 2005, intussen zijn we bij 2020. Awor ki bo ke hasi? Stop stop nan nan subsidie ki bo ke hasi e te koi bo ke hasi paso wak manera ami ta papia e koi no ta para den e rapport di di Algemene Rekenkamer mi ta tuma e rapport di Algemene Rekenkamer na serio pero nos organonan di estado tambe tin ku baha for di e cloud nan ku nan ta den they got to come come to the work floor Heb je? Nan tin ku yuda, niet alleen maar zeggen wat er fout is. Dat is ook je werk. Pero di un forma of otro, nos mester por yega na otro si ku bo ta bai hasi mas di yuda kon e uitvoeringscapaciteit pa e. Dus misschien kan je een deel van een expertise beschikbaar stellen zodat de jaarrekeningen van die diferente fundacionnan bin kla na tempo. Por ta nan mester ayudo técnico pa nan yega Pa asina e volgende rapport di Algemene Rekenkamer di 2020 of 21 no ta mesun kos ku esun di 2019, 2018, 2017, 2016. Pasobra e trend ta duidelijk. Falta sierto kosnan ku nos tin ku hasi ainda. Gabinete Rhuggenaath a sa di hasi hopi inhaalslagen i esei ta bon, pero e no por a hasi tur. Pasobra nos ta tin mester di deal ku mil otro kos di krisis tambe. Anto ya, dus e rapòrt a sali manera el a sali, pero helaas e rapòrt no ta duna un relativering. Ta mi tin ku duna e relativering. E relativering ta schouderklopje voor gabinete Rhuggenaath, u heeft meer punten opgelost, bo a saka mas bòl i hilu fe otro, pero bo no a kumpli ku tur ainda. Ai esei ta bèrdat i e bedragnan ta spantoso no si bo tende e kantidat di miyones ku ta gewoon sali tur aña pa sierto fundashonnan ku no ta sinta hasi nada gana e sèn. Nan ta hasi trabou pero nan no ta wòrdu kontrolá na drechi pasobra ya niemand heeft echt zijn zaakjes op orde. Anto esei ta nos pais, na nos hendenan, mi hendenan tambe, mi tambe, mi no tambe no tin tur kos na orde, mi tin mayoria kos na orde, pero no tur kos. Anto si bo ke bira un pais ku ta ekselá manera nos tabata ekselá den pasado den Karibe, si nos ke bira e perla mane Señor Pisas a hòrte koi fe mi, pero ya, lag'é kuné. Pa nos bira e perla di Karibe ei, nos tin ku bai ekselá riba un nivel hopi mas haltu. I mi ta spera ku señor Pisas tin e drive. Ami in ieder geval tin e drive. Si mi tin ku soporte p'e yega na e drive, mi ta yud'é. Si mi tin ku enkurash'é p'e tuma sierto desishonnan ku ta ferfelu, pero e tin ku tuma nan, Lo mi enkurash'é. Anto pa asina e tambe bira un minister president exitoso mesun cos cu e Jean Rugna tabata ta. Bon, Steven, ami gradeci bo bo tabata hunto cu nos. Mi tin cu bisa bo, ami si ta lamenta inmensamente cu Padre no a gana eleccion. Pasobra nos lo tin hopi mas programa si Padre lo a gana eleccion. Anto, banda dje esey, si Padre lo a gana eleccion, abo lo tabata proximo minister plenipotenciario, ke men di, esey ta e punto principal cu mi ta lamenta. E coy si mi ta duel mi, duel mi. Mi ta kere cu lo mi a haci un bon papel como minister plenipotenciario, pero dat zit er niet meer in. Anto, ja, helaas. Si, ok. Steven, danki pa tabata hunto cu nos. Sigui celebra riba dia di awe y comenzá. Nos ta bay keda haci apelacion Oh, wara, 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 wara. Nos ta bay, nos ta bay keda wak bo, bo ta bira medewerker? Bon, ta, esey ta un decision di bestuur di par. No, no. Depende si señor Aleito entrega asiento, ki ta bay pasa si señor Walter ta bira medewerker of tin cu haci meneer Cruz. Steven, su ta engaña. Ami no duda. Ta un beslissing di bestuur. Laga nos wak ki bestuur ta hasi. Pero no lubida, Steven, no worry, no worry. Kòrda ku den app a yega e bisa ku nan ta muhe matanan na kantor ainda na banko ya. Ke mi tiene bo e banko bèk ainda. No señor Cruz si no. Tiene kabi baku pensioen. Anyway, Shonan, danki. Si mi ta bira medewerker, dus mi ta bai sinta tras di e parlamentario. Nos tin ku bai wak, mi ta spera di kurason, pasobra mi stima politika i lo mi ke keda den e kontienda, pero si no ta asina, anto i probablemente Pero awor aki ta yega e ora, si, pero awor aki ta yega e ora tambe pa bo sa si bo ta di, si bo tin amiga si of no. Bon, e siman aki nos sa. Si. Bon. Si. Na mi lag'é te einan nomás. Na mi ta bisa mucho kos ka pasa den boso reunion di directiva. Correcto. Despues. Lekker mandje. Yo. Jonathan, tur esaki tabata Steven Morador. Promé ku nos baha, laga nos kòrda bo riba un petishon ku nos a hasi kaba den inisio. Nos ke pa abo tambe sostené nos. Sigur esnan aki na Hulanda, Jonathan tur www.entrevistaku.com slash krese Bo ta haña nos nos number di kuenta di bunk, bo ta klik riba e bunk, bo ta mira kinan bo ta klik riba dje, anto asina bo ta yena e lokual ku bo ke pasa pa nos komo kontribushon di Stride Up Media, esei ta nòmber dje kompania, anto tambe mas ku klaro riba nos Facebook bo ta haña esaki pone, riba nos Instagram tambe esaki ta pone. Ke men di ban Sa ku man, duna un man na nos akinan, bo mesa, nos no ta un kompania grandi, pero nos tin hopi kos di hasi, nos ke sigui krese ku abo, anto abo ban yuda nos sigui krese tiki tiki, pero sigur manera ku nos a bin ta hasi ultimo temponan aki. Anto ora mi bisa bo sigui krese, nan mi djis na bo un ñapa, anto e kos ku mi no a papia ku Netty ni ku ningun kolega mas ainda, mi no a papia kos aki, pero E ta biba hopi den mi. Nos tin ku sigui krese. Pasobra djaweps, mañana nos ke, nos tin un programa ku, òf nos promé programa anto ofisialmente ku un polítiko di Aruba. No sé ku mas di Aruba kaba, pero relashoná ku kampaña di Aruba. Anto mi bisa kos aki, bo mes ta komprendé ku kiko tin den mi achterhoofd ta biba un Sí, kaminda. ami lo ke invitá tur hende pa mañan sintonisá esaki lo bira e promé. Mi tin kontakto ku un par kaba ku lo mi sigui bini kuné den programanan pa no pasobra lo mi ke pa nos sa tambe i ser rekonosí ku e polítika di Aruba mas djaserka. Pues esei ta mi invitashon ekstendé na tur ku ta sigui mi awe, sigui nos awe, pa mañan sintonisá nos pa nos bai skucha Suen Ras di partido mep. Awor aki pa kolmo partido mep tin presentacion di candidato, pero mi ta sigui tambe pa e otro partidonan manera AVP, bo tin por, bo tin yen otro reds, yen otro mas, mi ta sigui cu nan pa asina nos trece bo tambe e otro banda di politica den Reino. Nos a bini durante di aña ta duna tambe di Hulanda, politiconan Hulandes, di Tweede Kamer, keseynan, y di Corsou, y awor ki nos ta bay pa e eleccion di Aruba. Ki men di sintonisa mi mañan y ban ser reconoci cu politica di Aruba mas Cuanto or, cuanto or mañana ti? Tres or di Corsou esta nuebe or di Hulanda. Ok. Nan a bisa mi cu e e ora mi a habri e forou por duna, bo ta mira e ta habri un otro un venster, consecuentemente laga mi mustra bo con e ta bay. Bo ta habri primeramente entrevista cu, akinan bo por hasi bo ta mira ta nos website entrevista cu slash Crece, anto ora cu bo click riba e boton oraño einanan, Bo ta bai e ora ei, laga mi permití mi duna bo e ora aki, bo ta bai riba e venster aki. E no ta riba e Facebook, segun mi esei ta e kos di Facebook tambe, pero riba Facebook bo klik ta mesun kos bo ta yena. Bo ta bai riba e venster aki bo ta haña, anto akinan bo ta yena e bedrag ku bo ke duna. Por ehempel, mi ke duna sinkuenta euro òf bo ta bisa no, mi ke duna shen euro. Òf bo ta bisa bo sa no, mi ke duna dies euro. Abo ta yen'é, anto bo ta sigui kana e kaminda manera mester ta pa asina bo por hasi bo donashon na nos. Shonnan, koperá ku nos, nos ta warda bosnan pa asina boso por duna boso kontribushon. Anto mas ku klaro nos sigui krese, manera nos a pone den e teksto aki, nos ke krese, nos ke sigui krese, anto huntu ku bo nos ta bai sigui krese e plataforma aki, ku ta plataforma di abo. Netty, mañana nos keda na bo enkargo. Sí, mañan ta na mi encargo. Di manera m'a invita tur hende pa sigui mañan. Mañan nos ta on the ball. Te, mira kinan ta skibi aki. Sí, mi ta bezig ku ne kaba. Ma, ma tambe nos a manda un mensahe pe den djaluna ei of djadumingo el haña un mensahe via di un konosí di nos ke mendi keda Tambe. pendiente. E manera aki tambe. Tambe ta bezig ku ne. Mhm. Ok, ke mendi keda pendiente shonan, nos ta pendiente pa. Anto si bo tambe tin politiko na Aruba ta bisa, ey, mester entrevista esaki, contact nos. Nos tin Anto pa Sharisa Paulina, mi ta bezig tambe ku e dos muchanan ku a disidí ku nan ta bai lanta un partido, pero nan no sa nada nada di polítika. Nan Bosan sa ke esaki ta? Esaki ta, manera di bisa na holandes, schoenmaker blijft bij je leest. Ami no ta dominá polítika di Aruba. Anto bo sa ki mi ta hasi? Mi ta dal un stap atras, anto mi kolega Netty ta trèk e kabai ei. Trèk e pasobra e si ta dominá e polítika di Aruba. Anto asina bo ta forma un team ku ta hasi e trabou abo mas ku aña. Ke mendi abo tambe sostené nos, duna na nos pa asina nos por sigui krese. Neta yo, te mañan. Te mañan Dioske. Bye bye. Ok, chau chau.